Le livre du ciel, tome 21, 18 mai 1927. La valeur des actes accomplis dans la divine volonté. Celui qui vit en elle possède la source de tous les biens. Dieu ne peut pas faire les choses à moitié. Victoire des deux côtés. Je suivais la divine volonté en faisant ma ronde dans la création. Et j'ai vu mon doux Jésus qui rassemblait tous mes actes en moi. Ils étaient comme des lumières, toutes plus belles les unes que les autres. Jésus appela les anges et leur fit connaître une partie de ses actes. Ils rivalisaient entre eux pour les recevoir et les emporter triomphalement vers la voûte des cieux. Jésus, toute bonté, me dit : « Ma fille, la valeur de ces actes accomplis dans ma volonté est si grande que les anges considèrent comme une faveur de les recevoir. Ils voient en eux la vertu créatrice et perçoivent en ces actes l'écho du divin fiat. Ces actes de lumière sont des voix divines. Et ces voix divines sont musique, beauté, béatitude, sainteté et science divine. Et comme ma volonté est la vertu du ciel, les anges s'empressent d'apporter ces actes accomplis en elle dans leur céleste séjour. Rien de ce qui est fait dans ma volonté suprême ne peut demeurer sur terre. Ces actes peuvent tout au plus être faits ici-bas, mais ma volonté, tel un aimant, les attire vers leur source et les entraîne dans la patrie céleste. Je sentais mon pauvre esprit absorbé dans le fiat éternel, et je me disais : comment est-il possible que des actes accomplis dans la divine volonté aient une telle puissance ? Et mon aimable Jésus ajouta : Ma fille, pourquoi le soleil donne-t-il sa lumière à la terre entière ? Parce qu'il est plus grand que la terre et possède une force unique et complète, source de couleurs, de fécondité et d'une variété de douceur. C'est pour cela que le soleil, étant plus grand que la terre, peut lui donner la lumière, une variété de couleurs dans les fleurs et de douceur dans les fruits. Le soleil, dans sa grandeur et sa magnificence, est un dans son acte. Mais il accomplit tant de choses dans cet acte unique qu'il fascine toute la terre en donnant à chaque chose son acte distinct. Ma volonté est plus que le soleil. Et puisque sa lumière est infinie, elle produit en un seul acte la fécondité de tous les actes réunis. L'âme qui vit dans ma volonté possède la source de ses actes et de sa fécondité. C'est pourquoi, dans l'âme où elle règne et domine, ma volonté ne change ni son régime, ni sa façon d'opérer. L'âme qui vit dans ma volonté produit la multiplicité et la fécondité de ses actes divins. Tous les actes de Dieu sont comme en un seul, et embrassant toutes choses, tous les actes sont accomplis tous ensemble. Considère la création de l'homme, lorsque d'un seul acte sont sortis tous ensemble puissance, connaissance, amour, beauté et bonté. En un mot, de ce qui est sorti de nous, il n'est rien qui n'ait été infusé dans l'homme. Nous lui avons donné de participer à toute chose, car lorsque nous agissons, nous ne faisons jamais rien à moitié. Et lorsque nous donnons tout. De plus, ma volonté est lumière infinie. Et c'est une vertu de la lumière que de descendre au plus profond des abysses, de s'élever vers les sommets les plus hauts et de s'étendre partout. Il n'est aucun lieu où elle ne parvienne. Mais dans la lumière, aucune matière ne peut pénétrer ni aucune chose qui lui soit étrangère. Ma lumière est intangible. Elle a pour fonction de donner sans jamais s'arrêter. Telle est la condition de l'âme qui vit dans ma divine volonté. L'âme devient lumière avec la lumière de la divine volonté. Et par conséquent, elle descend dans la profondeur des cœurs et apporte avec elle le bien de cette lumière. Ma volonté s'étend partout et sur toute chose, comme pour apporter à tout et à tous les effets que contient sa lumière. L'âme se sentirait trahie si elle ne pouvait pas s'étendre à tous et à toutes choses. Si bien que l'âme s'élève dans les hauteurs, et pénétrant au-delà de la voûte azurée des cieux, elle fait écho à ma volonté qui règne dans la patrie céleste. Ma volonté qui règne dans l'âme, et cette même volonté qui règne dans la patrie céleste, descendent ensemble et s'étendent pour former cette pluie de joie, de béatitude et de bonheur nouveau qui tombe sur tous les bienheureux. La vie dans ma volonté est admirable, et elle est un continuel prodige. Elle contient tous les biens. Elle est le germe qui se multiplie à l'infini. Sa fécondité est inimitable. Et c'est pourquoi la terre et le ciel tout entier en rêvent.
Elle est la victoire de Dieu sur la créature et la victoire de l'homme sur son Créateur. Comme il est beau de voir l'être suprême, l'éternelle majesté et la petitesse de la créature chanter victoire. Et par la vertu de cette divine volonté, le petit et le grand, le faible et le fort, le riche et le pauvre rivalisent entre eux, et les deux crient victoire. C'est pourquoi j'ai un si grand désir que ma divine volonté soit connue, que son règne arrive, pour accorder à la créature sa victoire et sa place au même niveau que moi. Sans le règne de ma volonté dans la créature, cela ne peut pas être. Il y aura toujours une distance entre moi et la créature, et jamais elle ne pourra vaincre ni chanter victoire. L'œuvre de nos mains ne sera pas à notre image.